Sou meng léif Leit, an hei si mer erëm bei enger weiderer Folg vu Fallout 4. Ech ha mol eng kleng Reis fëmmen, ech hunn de Video online gesat an ech mengen lo kënne mer lassleeën. Hatt beklammert zwar net sou. Wien ass dann hien? De Patrick? Ich nehm nie wieder Jet. Ich schwör's. Ah, ass och besser. Say no to drugs, bitch! So. Hi. Ich muss einen Laden führen. Willst du was kaufen? Ja, dann komm mal an. Nee, nee. Ich überleg es mir mal. Nee, nee, wart, ech äh, guck net gär selwer als éischt. Inventar, sou. Kann ech déi hei mateneen matenee reparéieren oder muss ech dofir un eng Bank goen? Level up, hu mer dat als éischt nach. Ähm. Kann ech erofgoen hei? Ech kann net erofgoen. Was ist dat denn? Gewehrschütze. Okay. Nahkampfangriff. Bleimagen. Lady Killer. Ech weess net wat ech soll huelen, ganz éierlech. Eisenfaust, Kanalisiere dein Chi, um eine zerstörerische Wut zu entfesseln. Wow. Revolverheld. Ech hu mol een doten. Ptung! Sou, ähm. Ja, anscheinend kann ech d'Saachen net matenee verbannen hei. Mee elo brauch ech ja souwisou keng Rüstung ze maachen, well ech jo nach déi fett Rüstung hunn. Mengen ech misst mol zréck bei si an d'Stad. Hunn ech lo hei eng Markéierung fräigeschalt oder net? Karte. Jo. Geht zu Preston. Das ist der Red Rocket Raststätte. Oh, mal dohinner gucken. Oh Gott, ech haassen déi Mécken do, se si sou eekleg. Bäh. Mhm. Mega eekleg. Oh, hei wier mer erëm bei der Red Rocket Tankstell. Dogmeat hat was gefunden. Wat dann? Wo ist der fonnt? Oh, Stimpack, Basis. Gudde Mupp. Ja, fein. Okay. Ja, Kolleg, kannst du dran hängen, ne? Oh, ich meine, es noch viel Sachen, wo ich muss lernen. Nee, ah Mann. Arm ran. So, wat war do? Transfer. R. Wie kann ech... Ich, ich geh bei den Tippchen. Ech ginn einfach mol bei hien, well ech mengen, et hat och een op sengem vum Jetpack gesot, ech sinn mer net méi sécher. An da weess ech wahrscheinlech méi wéi et gemaach gëtt. Ah, d'AP geet elo zimmlech séier erof, well ech lafen. Okay. Da war es Bréck, dohanne misst ee vum Tippche sinn. Ah, ech si mol gespannt op déi aner Vaulten wou an der Géigend sinn. Komm lafen, ja. Ja. Ech wëll, oh ja, natierlech kënns net do driwwer. Dat hat mech och guer net gewonnert. Ech wéilt gäre wëssen ob oder wou wou s de déi ähm, Rüstungsdeeler hei fënns. So, ech schwätze mal mit engem Kolleg hei. Hi. Ich bin froh, dass du beschlossen hast, mit uns zu kommen. Ja, Ich erzähl. hätte gleich auf Mama Murphy hören sollen. Sie hat uns Mhm. ein recht nettes Plätzchen gefunden. Ich glaube, wir könnten uns hier niederlassen. Es zu einem Ort machen, der den Namen Zuhause verdient hat. Was meinst du? Hm. Ja, ich habe gerne hier gewohnt. Vor dem Krieg. Was meinst du damit? Vor welchem Krieg? Willst du sagen? Ich habe hier gelebt. Vor über 200 Jahren. Ich war die meiste Zeit eingefroren oder so. Ich bin erst vor kurzem wieder aufgewacht. Mann, wie einer dieser alten Vorkriegsgule. Du sagst, du warst eingefroren. Hat es sonst noch jemand mit dir rausgeschafft? Nope. Nur mein Sohn. Irgendjemand hat ihn entführt, während ich noch festsaß. Bist du zufällig jemand, der mit deinem Baby begegnet? Scheiße. Tut mir leid. Ich bin unterwegs auf keine entführten Babys gestoßen, aber ich halte die Augen offen. Naja, ich bin froh, dass du hier bist. Und ich möchte dich um noch einen Gefallen bitten. Ich hoffe, das ist okay. Ich habe Nachricht von einer Siedlung erhalten, die Hilfe braucht. Sie hoffen, dass die Minutemen noch irgendwo da draußen sind. Die einzige Möglichkeit, die Minutemen wieder aufzubauen, ist, den Leuten zu zeigen, dass sie sich auf uns verlassen können, wenn sie uns brauchen. Das Problem ist nur, dass ich zu viel zu tun habe. Meinst du, du könntest der Siedlung helfen? Sarkastisch. Oh, super. Ich habe mir schon immer gewünscht, ein paar hilflose Dorfbewohner zu retten. Die Leute sind nicht hilflos. Sie brauchen eben nur manchmal jemanden, der ihnen Oh etwas unter die Mann. Arme greift. Und genau darum geht es bei den Minutemen. Ach so, und falls du hier irgendwie aushelfen willst, sprich mit Sturgis. Ich bin sicher, er ist für jede Unterstützung dankbar. Esou geil. Esou geil, dee Sarkasmus. Ja, ech war der Meenung, ech kéint ee vu meng Power-Rüstung ofstellen, well dat ass e bësse kacke, wann déi einfach an der Géigend ronderëm stoe bleift gell. Déi sinn hei am gaangen d'Haus an d'Rei ze man. Ass hien de Sturgis? Jo. Bist du bereit für etwas Arbeit? Ich liebe Arbeit. Könnte ich mir den ganzen Tag ansehen. Für den Anfang könnten wir mal wieder echte Betten gebrauchen. Wir schlafen schon viel zu lange auf dem Boden. Sehe ich für dich wie ein Schreiner aus? Ich weiß nicht, wonach du aussiehst. Du meintest, du willst helfen. Betten bauen ist das, wobei wir Hilfe brauchen. Hm. Klar, ich helfe gern. Okay, abgemacht. Sorg nur dafür, dass wir zum Schlafen ein Dach über dem Kopf haben. Ein paar der alten Häuser sehen noch solide aus. Eins davon sollte gehen. Da drüben ist eine Werkbank, die du benutzen kannst. Sag einfach Bescheid, wenn du was brauchst. Baue geschützte Schlafplätze für die Siedler von Sanctuary. Ech hätt mol gären déi Power-Rüstung hei mol ausdoen. Power-Rüstungsstation. Ech hat geduecht, ech kéint mäi Männchen einfach ranhänken. Ech loossen déi einfach mol bei dir stoen. Rechter Arm. Dann hunn ech vläicht irgendwie e bësse falsch hiergestallt. Du bist an Ähm, diesen Ort hier was soll ech da gebunden, machen? Kind. Deine Energie Oh, eng Rüstungsbank. Kucken, ob ech domat da eens ginn. Hey Mama, wie geht's dir so? Sehr gut. Es ist schön, sich niederzulassen, wenn man so lang unterwegs war. Ach ja? Bewerten. Warst du auf der Modifizieren. Flucht, als du jünger warst? Ja, Ja, man muss extra. fliehen, wenn ein Kopfgeld auf einen ausgesetzt ist. Kleiner Rat, treib kein falsches Spiel mit Raidern. Die sind nachtragend. Ja, das ist ein guter Rat. Klingt nach einem ziemlichen Abenteuer. Kocht. Das war's. Irgendwann erzähle ich dir mal alles. Ech wéilt gären alle Modifizierungen. Ah, Peter, wat soll ze séier fort gell? Meine Meinung dazu? Wir sollten in Bewegung bleiben. Oh Mann, dat Nicht dat gut, wenn doten die dat gëtt Raider kommen und eppes wir komplizéiertes, festsitzen. mengen ech. Boah, ech muss lo kucken, dass ech esou domatter eens ginn. Inventar. Lederkombi. Ech wëll gär schonn mäi Vault-Anzug behalen, esou. An da wëll ech doropper, ech hacke, dat géing ganz anescht funktionéieren. Schaden durchschalten. Vum normalen Protector Schaden, okay. Ähm. Lederrüstung linkes Bein, Lederrüstung rechter Arm. So. Harnisch. So. Linker Arm. Linkes Bein. Ech brauch rechtes Bein. So, da muss ich elo vun allem Protektioun hunn, ne? Sturmgasmaske. Sackkapuze mit Riemen. Okay. So, alles wat ich vu Rüstung kréien, näischt fir an de Schrëtt oder sou, ne? Ne, das ist schon alles, okay. So, wie bauen ech elo? Heiansdo ass déck komesch, gell? Heiansdo ginn ech guer net richteg eens mat der. Probier mol enke, wat ech muss man. Bist du? Verlassen. Deet mer leed, dës Folg déi kann e bësse méi latzeg ginn eventuell. Können wir ein paar Sachen tauschen? Hm. Okay, Strukturen. Brauch Bett. Oh, ich meine, Titan ass méi kompliziert wéi ee mengt, gell? Ablagern. Warte, ich mal rundherum gucken. Ähm, paar Better so, ne? Betten 0. Ah, do gesäit jo net méi sou immens aus. Ass nach Kannerbett. Aufbausimulation 2015. Wow. Was denn de Cosworth? Ein ass do, okay. Äh, was denn hei andrun? Ah, dat ass am Bauperimeter. Okay, okay. Ass hei nach e Bett? Bitte, déi Better si all gefreckt. Gëtt ja kee Bett, wat nach ganz ass, nee. Blöde Kack, du. Zerstörtes Haus. Bewerten. Geil. Geile Scheiß. Okay, da kann ich am Anfang alles verwerten. Da kann ich ein komplett neues Haus bauen. Wo gëtt dat alles gelagert just? Will ich gär wëssen. Cool. Ach, trotzdem Better. Ja. Reifenhaufen. Et tatsächlich kein Haus, gell? Aber wie kann ich schon einzelne Mauern halt platzieren? Werkstattmenü zu öffnen. Okay. Strukturen. Holz. Metall. Bringen. Holz. Böden. Wände. Ja, ich meine, ich, ich meine schon noch keine Holzböden oder wie. Ich alles selber bauen. Werkstatt, Diagnose Rollwagen. Werkstatt. Äh. Option. Da irgendwo muss ich ja awer Kentucky Tutorial, weil das ja. Ah. Ist ja gelungen. Du bist an diesen Ort hier gebunden, Kind. Ja, halt den Mund. Fusionskern. Nee, da klëmm der net erëm eran. Nee. Ah, Mann. Dummes. Ja, de Fusionskern ist schon eidel. Da gucken wir mal einfach nicht weiter kommen. Der Titan, das für mich Moment. Ich gucken das für ein bisschen allein rauszufinden, wie das geht. Da kann ich euch dann noch weisen. Ich werde da schon die ganze Zeit rundherum gurken und geschieht nicht. Ten Pines Bluff. Ich geh mal da hin. Oh, guter Chipsen. Mm. So, an hei si mer dann ouni eis Power-Rüstung. Oh, wat ass da fonnt? Weis mer mol op. Ja, déi, déi Läich weess ech och, dass se do ass, gell. Ech weess net, wat s de ubills, mee mir bréngt net vill. Ah, ech hunn trotzdem nach Minigun am Grapp. Okay. Inventar, ähm, Waffen. Doppelläufige Schrotflinte, Impro-Repetiergewehr, Lasermuskete. Mit Leuchtvisier. Impro-Pistole. Was ist das unten dann? Der hat gesagt, wirklich komplett selber gebaut ist das Ding. Ist nicht viel Munition dafür. Ah, hu mer déi heite rëm. Da wei no Bidien hei alles kënnt. Das ist awer schéin. Am, am, alles an allem ass awer schéin. Ech hoffe just, mir kënnen eis herno en Auto zesummebauen, oder dass dat hei automatesch de Fall ass. An hei näischt. Ass mir e bëssen ze hell d'Spill, gell? Ech wëll vläicht. Wow! Hey, hey! Immer schön Abstand halten. Was? Drohst du mir etwa? Nein, nicht doch. Es ist nur so, ich glaube, ich habe gerade abgelaufenes Dosenfleisch gegessen. Ah, Gut. Okay. Vielleicht waren es auch drei. Hat erst lecker geschmeckt, aber jetzt. Oh, das Zeug dreht mir den Magen um und. Äh, tja, du riechst es ja sicher schon. Dosenfleisch von Longneck Lukowskis, meine Fresse. Dosengift von Longneck Lukowskis trifft's eher. Eher, der Rest ist für dich. Ich fass das Zeug nicht mehr an. Falls ich morgen noch lebe. Ah, und wenn dir dieser Lukowski über den Weg läuft, sag ihm, er soll in der Hölle schmoren. Oh Gott, entschuldige. Vielleicht gehst du lieber, wenn's das gleiche ist wie letztes Mal. Gibt's gleich eine Riesensauerei. Oh. Entschuldigung. Ich versuch's drin zu behalten, bis du weg bist, aber Nee, lass. ich kann nichts versprechen. Nee, lass. Ech wëll dech weider net un dengem Duerchfall stéieren. Nee, kanns roueg, kanns roueg Gas ginn. Putain, dat gesäit alles esou gäil aus. Zimmlech vill Industrie awer hei gewiescht. Ass an der Géigend vu Boston. Ech kenne mech am Fong guer net hei aus esou. Mir sinn am richtege Wee. Oh, hei gëtt et esou vill ze erkunden. Da kënns der vir wéi an der Sahara. Sinn zwar bis elo net vill Géigner opgetaucht, muss ech mol éierlech soen. Guck mal nach ënnen. Mal mol luussen. Stad. Lexington. Eng Red Rocket Tankstell erëm. Ein geilt Motorrad. Ich hab mathuelen. Natürlich net. Wou? Ja, wou? Do ass erëm esou eng Statioun. Wou ass denn an Dogmeat? Putain, ass dat grouss, gell, wat leeft. Oh, wou, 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 wou? Shit, shit, shit. Oh, jetzt ist der uewen. Ah, muss man zerrannen bringen. Oh shit. The fuck. Doppelläufige Schrotflinte. Wo bass de? Wow, wat sinn ze sou séier? Man, what the fuck, ey? Ja, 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 komm mal hin. Putain, das ist so richtig wie Walking Dead. Oh, du lauf nicht so. Putain, gell. Wat leeft. Putain, the fuck, gell. An treffen och. Ass de Geck mat mir? Dat trifft guer näischt. Putain, wat leeft, gell? Se sinn ze hefteg, gell? Wann se keng anstänneg Munitioun hunn. An se sinn e gutt Stéck méi séier wéi déi ale. Boah, ech brauch een eng manéierlech Waff, gell? Repetiergewehr, Impro Pistole. Da fucking Gule. Lo weess ech, wat déi virdru geschwat hu mat Lexington. Ah, bitte, ech muss eng Schlupp Waasser drénken. Entschëllegt mech een Abléck. Sou, a wéi ech gesinn ass eis Zäit och rëm geschwënn eriwwer, well soss gëtt e bëssen ze laang fir mech. Mir looten awer nach e bëssen hei. Fucking Ghule. Ech géint normal Ghule, mee déi heiten, déi ze sacken iwwerdriwwen. Ech muss mol besser Waffe fannen. Nahkampfwaffen hauptsächlich. Dat ass verdammt grouss, gell? Lexington. Lexington. Ja, ech kenne mech wierklech guer net an der Géigend vu Boston aus, gell? Hier geht's nawell héich roppe. Da kannst du einfach nicht die geil Weeër goen. Ja, ist das doten dann. Hier ist wieder Fleisch von Corvega. Okay. Bin Nummer der Hei dat gemengt oder wat? Da kommst du hier schnell, de schnelle Wee erof. Fleisch von Corvega, gi mer dat mol kucken. Oh, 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 hei dick äh, parkourméisseg. Tschakka, yeah! Ah, komm, ich muss Wow, was ist da lo los? The fuck, gell? Oh, ich schnell speichern. Wow, déi sinn och nach Géigner, putain. Verpiss mech mol iwwer. Oh Mann, komm zurück! Ich hatte Wisst der wat? Nun ist genuch zu Minigun. grad voll den Spaß. Du musstest unbedingt den Helden spielen, was? Ah, ech keng Muni méi. Ah, zréck, wasch. Scheiße. Oh, wat ech e Scheiß haut da maachen, ne? Okay, okay. Nehmen wir uns den Höwen. Ah, komm schon. Ah! Da triffst du überhaupt, gell? Putain. Ich meine, ich muss schon mat Leit uleen, déi vill ze staark fir mech sinn. Ey, wat kanns du? Boah, ey, fuck this shit, gell? Splittergranate, so. Links alt. So. Und du war ungeschützt. Wo ist sie? Oh Mann, du sind auch noch. Ah, und tschüss. Okay. Ja, wie viel der fucking Raider ist nach du? Seriös. Komm schon. Ah. Äh. Lasermuskete, die muss doch gehen auf weite Distanz. Oh, wat machen ech hei iwwerhaapt, gell? Ech verschwende hei nëmmen meng Zäit. Putain. Hat schon mal séier Hilfsmittel. Een zu Stimpacken. Ah, schon Radioaktivitéit ofkrut. An dann drécken ech hei mol op schnell speichern an da ging ech da mol soen mat der Action bis nächst Kéier. Dann entdeckt mer wat dobannen viru sech geet. Please hit that like button and subscribe. Bis nächst Kéier. Ciao.